Jihad foros óiye de óile, onora kemfor mazé ken goron de? Ar zodi jihad foros no de óile, añárar ARSA mujahid ókkol Bormar mazé ken gorédde? Taráttu niki ekmatro foros adai gorá foredde? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó ador jorit bái ókkol, onora beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así bái ókkol. Onora cómoi bái ókkol, aijja beci zoruri news loi házir óiyi bái, buijjó né? Hodin Arkanor bái ókkol, ore kilo beci alhamdulillah news asé bái ókkol. Fottí bái ókkol, aijjar video last foijjonto saiba bái, buijjó né? Hodin bála bála news ókkol asé alhamdulillah, Arkanor hóbor nile asé alhamdulillah. Eilla bála bála Arkanor hóbor ókkol, update ókkol alhamdulillah nile asé bái ókkol. Aijjar video onora no tani last foijjonto bái ókkol fúni saiba. Fúni bái ókkol beggúne video share gorí diba bái, buijjó né? Tóile video hotá lamba no gorí agottú onora beggúne last foijjonto video sai félo bái ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggún ken asón? Acá gorir bála asón bóli. Alhamdulillah, añíyo bála así. Onoráre lamba hotá hoitó no sai. Añár main topic or uore zaigói. Aziyar topic óilde ulamaye keram ókkolor uore, mufti ar muhaddes ókkolor uore. Añára Ruáingar uore jihad foros óiye né naki no? Zodi jihad foros óiye de óile, onora kemfor mazé ken goron de? Ar zodi jihad foros no de óile, añárar ARSA mujahid ókkol Bormar mazé ken gorédde? Taráttu niki ekmatro foros adai gorá foredde? Onoráttu noó? Jihad foros no de óile, onora añár videor juab diyaibán. Añárar honó báiyain Arkanor mazé no tákibar. Taráttun foros óiye de noó, cúdu ekmatro jihad foros óiye de óile beggúnor uore óiye. Onora modorosa loi boi táiban, efzohána loi boi táiban, maistor ókkole eskul loi boi táiban, sóori loi boi táiban. Taráttu ki eskul modorosa foraibár juggota quality nai bóli raijjó niki? Taráttu ki mucáre fugore hábai hábai ere boi táka foijjé? Onora zodi jihad foros óiye de óile, yiáno juab diyaibán. Ar zodi jihad foros no de óile, yiáno juab diban. Zará niki añár fan follower ókkol asó, onoráre ekkán request gorir, añár video gán download gorí ore, ze duggún WhatsApp mazé group asé, fottí group e group e diyé diban. Zaáte añí juab fai, añáre personally honíkka juab no diban, social media mazé añí juab diban. Jihad foros óiye né naki no? Cúdu e topic or uore. Añára Ruáingga cómaz sole de ulamaye keramor uore base gorí ore, ulamaye keram ókkolor direction or uore. Kiyólla bóli hoilé, al ulamau warasatul anbiya, ulamaye keram ókkol óilde nobir warisdar. Nobi ókkole hók hotá hoitó, nobi ókkole sóiyi gán dahái dito. Endilla añárar Ruáingga community r mazé zará niki elómdar noó, tará ekmatro sai táikke de onorár uore, onorá foros óiye hoilé óiye, no hoilé no. Onorá ebáfe cúp tákiyóre aró ARSA r bodnam goríbar. Hóde ulamaye bori nái, fotuwaye bor nái, ére hóde Islami kanun nái, córiyotor honó dóronor kanun nái. Hóde mon zokká, mon zilla, mon hílla gorédde. Onorá górot boói boóiyore, onoráttun kettali óiye de né? Ítarattún keéngorí foros óiye? Mucáre hábai, fugoré hábai, thaimor uore bát nái, hána nái. Onorá añár hotár oboicói juab di zaiba. Social media t añí juab diba. WhatsApp ottu añáre personally honíkka knock no goríban. Acá gorí buzí faijjón. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó ador báiyain? Tío, video skip no gorí no, fottí zone video mazé só. Video sádde óile 1 minit, 1.5 minit sádde óile tuáñr honó time borbad no zaibo goi, tuñí video só. Tuñí ódde añí hondilla Ruáingga. Tuñí ódde añí hondilla Ruáingga, Arkanor mazé ze mujahid asé, ARSA asé, RSO asé, AR asé, Islami Mahaz asé, Arkanor mazé tor gel dehái din nai, ARSA ttu boggo ki óiye? Cóhid óiye, kiyólla buli cóhid ói faijje de? Añárar gofolotor harone, añárar búl goronor harone, añárar harone tará búl óiye giya. Cóhid ódde Arkanor mazé, noóile cóhid noóito. Arkanor mazé tará asé de manúic songkha hom. Añára refugee camp or mazé eçé 8, 10 lak, 12 lak manúic así. Arkanor mazé tará eçé 8 lak manúic noó, jihad goríbolla buli hoi. Ítara añárar harone tará ki ódde cóhid óiye de. Toi añí de tuñí camp or mazé Ruáingga foristhiti tákte tuáñttú corom no goré? Ar ar zonore hañdi hañdi bisar di de, bolloke bolloke zai zai meeting gorí de, tuáñttú táñttún corom gora no foribó? Toi córom gora foribó. Añára Ruáingga forisoi, Ruáingga zehón nam di, Ruáinggar hók kiyá loita bóle nizor rokto dhála foribó. Toi base Ruáinggar hók faibi, noóile zibonot to Ruáinggar hók no faibi. Toi ettún hédin eggúa añárar bái eggúa cóhid óiye, toi hás gorí mor báiyolla fottí báiye dua goró. Sámottún eén honó báiyain toiyari no tákiban de, giya boi no tákiban de, Arkanolla buli hoi, fottí zon redi ói zagói. Ekzon mes sára, ekzon búl sára, bidiyo ibá ze zeddúr fare héddúr Ruáinggar kemfor Ruáinggar zeçé zeçé asé, héçe Ruáinggar share gorí do. Añí nize baze toiyar así Arkanot zaibolla buli hoi, añí aijja like view lla buli gorí de no bidiyo gín. Añí cúde Ruáingga ín milaibolla, Ruáingga ín loi no milai no Arkanot zaibolla buli hoi. Añí ze zagat así, e zagar mazé añárattún fuain ettúr mazé redi goijjé óiye. Aró fuain lagibó, aró fuain lagibó de Arkanor mazé goillum de hásá, kintu Arkanottún abar bek no óiyum, zettó neli zaiyum hétto Allah loi wada gorí zaiyum de. Ó húda ar moot dóra foré, Arkanor zobinor mazé moot dóra óibo, kintu Bangladecót de fuzir kómot añárar moot dóra no goríbo hoiyé, neillum de, ekkuare fuzi Mog bo háinkir fualar Mog kine dar kendela uñri uñri mari félai de zibonor mazé dar bek no óiccum. Noóile zaga añárar cóhid ói zaga foribó, noóile Arkanor hók fa foribó. Añárar maa boin noóile untún háñriyan Arkanot dóla foribó, noótoba añárattú zaga añárar cóhid ói foribó. Héndilla hon hon báiye toiyar asó de yián, hámaká añár bidiyo mazé comment gorí zanaiba, hon hon redi asó de yián, redi asó de yián, ar comment gorí zanaiba, comment or mazé ki goríba, hámaká hoiba. Añár hañsé, onorar hañsé ekkán request tákibo, ar bidiyo zeddúr fare héddúr onora share gorí diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muckil nai, zetará farer inju sóri gorer endilla, baáre mulukor mazé lainot asé, saitinot asé, 100, 200, 500 tiañ dito hoilé no dehón né, 10 zonottú 11 zon ói no faridde. Héndilla ar bái, añárar zindigi héndilla kuttar lanor zindigi, añárattú bála lager. Te ki goríba, ere nosib hóraf añárar. Uggúa Bangladecór bái, bái ki hoó sóna. Moloi fathi óite óite beggún daháiyere bidecóttu sanda aní ore tará kemot kessú der nize fet borar. E dhaktor Yunus aiyóre ki hoói, Ruáingar matár uttú hoóire gelgói de, ibá ki hoór fúni soóna. Banglate beci issá bái inde buzó, te fúni soóna. Górot de ítarar alhamdulillah, cúkuriya, añárar gurúfor mazé asé báiyain, ze báiyain de añárar saáçor mazé onorá, gurúfor mazé ze báiyain Arkanor hók sar ítarare modot goríbolla tíaiyó. 2025 sal óite 2000 yar age óloti zetará eçé modot gorór, tarar beca beci cúkuriya. Endilla mastor Toifor dóilla aró dui sair 10 zon ki añárar farar mazé ki nái de né? Nur Hakim Boddar dóilla manúic ki aró nái de né? Fúni dó no farúa. Nur Hakim Boddare hozone hoto dóilla hoór. Lekin gorá foribó de añárattú yián. Yián sára honó noóibo de, lidar ókkole hoó, alom ókkole hoó. Lekin ze futtú nela foillé kiyá nái, fua uggúa Arkanot diya foillé kiyá nái, ki hoibó zene, háli añárattú gorá foribó, añárattú uggúa baci laibo, Rezauddin tará aiyé hoódde no fúnor né geza. Añárattú baci laibo, añárattú uggúa fathi laibo, ó aró susur dhahaitto dun, muúntu anire ham goríbolla, koumor matár uttú foicá hamaibolla, zindigi bór zin, honó hísab nai, giyan accíl, hamai, hái faijje, fet furaiyére, yá ibá ARSAr mazé ibá no farer, ótolla ARSA hóraf ói giyói. Ki goríba báiyain, hotá hoilé te dine raite 24 gónta hoilé no furaibó. Ki goittám, añárar nosib hóraf. Allar hañsé dua goijjum, ze báiyain Arkanor bútore mehénot gorér, taráre e din tucfoni gorí bad, honókkan bad nái. Bormar hókumotor loi kélaiyére, taráre ICC kuthot nigiyé, yá Mog bagi óite, yá ARSA sudda háite óite, añárar ektivist ókkol óite, beggún mille, yá ARSA furaibálla, ARSA hótom goríbálla. Alhamdulillah, aijja foijjonto no fare, muúntu no faribó. Eén honó nasutur no, eén añí buzí de ARSAr siyasot ibá, alhamdulillah, zeddúr gorí aiccé, añí bicí Allar hañsé cúkuriya gorí. E din tucfoni gorí baade yó muúntu ekkán ICC kuthor kes asé, hondilla añárar age, añára uggúa Ruáingga yián, añára Arkan zobin yián, añárar hoiyóre ekkán diklar zeto tó zaiboi, ki goré de yián soóna, incállah. Yar fore añára Allar hañsé dua goijjum. Yián eri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.